Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, akang-akang, belum ada ibunya dan tetehnya yang hadir pada malam hari ini. Pertama-tama mari kita ucapkan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim, untuk memulai acara ini. Dan alhamdulillah kita bisa bersilaturahim melalui dunia maya, melalui Zoom meeting. Kita mau ngobrol ringan sebenarnya pada malam ini, yaitu bincang santai buku teks sejarah untuk sekolah menengah di Indonesia dan di Malaysia. Sengaja saya mengundang bapak-bapak karena pernah belajar sejarah, bahkan pernah juga tentu menjadi guru sejarah, dan pernah juga mengajar mungkin di kelas 3, yaitu kita bincang barangkali nanti ada pendapat, ada komentar, atau ada saran, yaitu tentang buku sejarah SMA kelas 12 kalau di Indonesia, kelas 3. Kalau di Malaysia sejarah tingkatan 5, itu kelas 3 juga lah seperti di kita. Yang menyangkut 3 materi penting. Ya, mungkin bapak-bapak pernah membaca atau pernah memahami, minimal yang belajar sejarah pernah membaca lah 3 peristiwa penting ini. Jadi dalam buku sejarah SMA kelas 12 itu ada peristiwa konfrontasi Indonesia-Malaysia 1963 sampai 1966. Kemudian juga ada peristiwa tragedi nasional, di kita biasanya disebut peristiwa G30S PKI 1965. Dan implikasinya peristiwa ini, peristiwa G30S PKI ini bagi kepemimpinan Bapak Kemerdekaan Bangsa, yaitu Presiden Soekarno. Sebagaimana kita tahu, dari G30S nanti, dari Super Semar, dari sidang istimewa, maka Bapak Kemerdekaan Bangsa ini menjadi jatuh dari jabatannya sebagai Presiden. Begitu juga sebenarnya dengan peristiwa rusuhan kaum di Malaysia. Itu ada pada tanggal 13 Mei 1969 yang juga berimplikasi kepada jatuhnya atau mundurnya Perdana Menteri Malaysia pertama sebagai Bapak Kemerdekaan juga, yaitu Tunku Abdurrahman Putra Al-Haj. Nah, jadi sebenarnya saya mau sharing saja, Bapak Ibu atau Bapak-Bapak, yaitu mengenai ya mungkin dari teman-teman Indonesia dulu, dari kita mulai dari peristiwa konfrontasi Indonesia Malaysia dulu. Mungkin Bapak pernah membaca, ini adalah bukunya, buku sejarah Indonesia. Maaf, terlihat enggak Bapak Ibu? Oh, belum ya? Belum terlihat. Belum share screen ya, sebentar. Jadi iya, ini untuk di Indonesia sejarahnya, sejarah Indonesia kelas 12, ini terbit tahun 2015, karangan Pak Abdurrahman, Ari Pradono, Linda Sunarti, dan Susanto Juhdi. Ini dosen dari UI, Universitas Indonesia Jakarta, dan juga guru sejarah alumni UI. Nah, di sini ada disinggung tentang peristiwa konfrontasi Indonesia-Malaysia, yaitu, nah ini nih, bab 3, konfrontasi terhadap Malaysia. Ini ditulis oleh Dr. Linda Sunarti karena pakar tentang sejarah Malaysia. Dan ada juga sebenarnya menerangkan tentang peristiwa G30S
PKI 1965 disebutnya konflik ideologi, dan kemudian dijelaskan tentang ini bab 6 aksi-aksi Tritura, surat perintah 11 Maret, dualisme kepemimpinan nasional yang berujung pada mundurnya Presiden Soekarno sebagai Bapak Kemerdekaan Bangsa. Nah, mungkin pengalaman atau wawasan. Jadi pertanyaan saya mungkin silahkan sambil sharing dengan Bapak yang pernah membaca atau menjadi guru sejarah. Kira-kira penjelasan tentang konfrontasi Indonesia-Malaysia, termasuk juga penjelasan tentang G30S, PKI di Indonesia, Super Semar, sidang istimewa MPRS yang menjadikan Presiden Soekarno mundur dari jabatan sebagai presiden, itu sudah mencukupi atau belum? Atau ada hal-hal yang masih sebaiknya, masih ada kekurangan dan sebaiknya dijelaskan oleh peserta didik? Kalau memang ada, seperti apa sebaiknya? Mungkin Kang Raji barangkali mau menyampaikan dulu, silahkan apa pendapat Kang Raji tentang ketiga tema tadi dalam buku teks sejarah untuk sekolah menengah kelas 3. Apakah sudah mencukupi materi itu atau menurut Kang Raji masih ada hal-hal yang perlu ditambahkan atau seperti apa? Ya, hatur nuhun Bapak. Enggak, Kang Raji. Apa tadi keluar-keluar itu sinyal. Ya, kalau melihat dari materi buku ya, terutama mengenai peristiwa-peristiwa yang apa namanya, isu-isu lah, isu-isu kontemporer, terutama hubungan kedua negara terkait Indonesia dan Malaysia dalam buku teks, saya rasa kalau mungkin baca buku yang sekarang ya, terlebih di dalam buku itu kan sangat, ya mungkin karena memang memberi satu penjelasan kepada para peserta didik itu bagaimana nasionalisme Indonesia dan lain sebagainya sebagai tujuan pembelajaran sejarah, saya rasa sudah mencukupi. Dalam artian sudut pandang Indonesia ini sangat kental bahwa konfrontasi itu gara-gara Malaysia sebagai negara boneka Inggris dan lain sebagainya, itu dalam buku teks mencukupi. Mungkin juga terkait dengan G30 SPKI, meskipun memang misalkan kalau baca secara lengkap dan di sumber-sumber lain, misalkan kan banyak versi dan teori-teori, terutama dalam buku Bapak, kalau saya tidak keliru itu ada atau artikel jurnal gitu, ada beberapa teori yang memang yang juga tidak banyak dibahas dalam buku teks. Namun kan tetap buku teks itu bukan sebagai acuan utama, jadi harus ada proses inquiry dari si peserta didik itu, dan kita sebagai guru yang memang harus juga memberikan pemahaman lebih bahwa oh ada versi lain loh dalam G30 SPKI, oh ada delik lain loh yang dilakukan oleh Soekarno, kenapa Soekarno ganyang Malaysia atau konfrontasi Malaysia pada saat itu, yang pada akhirnya memberikan satu proses pembelajaran yang intinya memberikan pengalaman kepada para peserta didik. Kalau dari Razi mungkin seperti itu, Pak. Alhamdulillah. Terima kasih Kang Raji sudah sharing. Mungkin nanti yang lain kalau ingin memberikan komentar. Tapi saya ingin menyapa dulu. Assalamualaikum Tuan Najarudin Jainun. Waalaikumsalam Pak Andi. Bisa dengar. Boleh nampak tak gambar tuh? Boleh nampak lah wajah Bilar supaya boleh silaturahim. Boleh on cam tak? Tuan Najarudin. Sekejap saya cari posisi yang sesuai. Tuan Najarudin, boleh tanya sekarang berkhidmat di mana ke? Alhamdulillah. Ini rekan rekan rapat saya. Sudah penjelas. Tapi suara saya boleh kan, Dokter? Boleh dengar kan? Boleh dengar dengan baik. Alhamdulillah. Dokter, saya nak bagi pandangan lah dari Dokter sebagai pensarah sejarah di USM kan. Ya. Ini dalam buku sejarah tingkatan 5 tuh yang terbaru lah ditulis oleh Dr. Muhammad Samsudin dan rakan-rakan.
Itu dia Yang mendedahkan. tadi yang gambar tadi yang lama kali. Tapi yang baru nih, sekejap. Yang baru nih, sekejap. Yang diterbit dalam tahun 2020. Ini dokter. Nampak kan? 2020 barulah. 2020 ini ada pun dia mendedahkan mengenai satu apa yang dia panggil sebagai konfrontasi dan usaha menangani. Ya, Lepas tapi itu dia konfrontasi dan usaha menangani ini mereka menulisnya terlalu ringkas sebenarnya, hanya memberikan pemahaman mendasar, tidak betul. pemahaman mendalam seperti mana yang ada di Indonesia. Karena di Malaysia ini kalau kita lihat kepada bentuk penulisan sejarahnya, bagi saya terlalu basic, sehingga kalau orang tidak ada asas, tidak akan faham apa sebenarnya terjadi. Berbanding dengan sejarah di Indonesia, itu karangannya memang tebal. Jadi pendekatan yang berbeza. Kalau di Malaysia, saya lihat bagaimana mereka cuba untuk simplify segala perkara untuk memuatkan banyak perkara di dalam buku. Berbanding dengan Indonesia, mereka memberikan agak detail. Ini dua pendekatan yang berbeza. Kalau di Malaysia mereka mahu lebih detail, mereka harus cari sumber lain lah. Jadi asasnya hanya ada di situ, tetapi yang detail mereka harus cari dari sumber lain. Itu biasa. Itu biasa. Pendekatan baru. Kalau pendekatan lama dalam buku sejarah Malaysia memang sama seperti Indonesia, kita agak detail. Tetapi pendekatan yang baru ini kelihatan kementerian mempunyai target mereka sendiri. Saya juga tidak faham kenapa. Mungkin kita yang lama-lama ini kita sudah biasa dengan karangan yang panjang lebar. Tapi yang orang yang baru-baru mereka tak suka panjang lebar begitu. Mereka hanya mahu yang ringkas dan cepat untuk dihadam dan selesai. Sehingga kadang-kadang apabila kita baca sejarah itu jadi melompat-lompat. Tidak ada kesinambungan yang jelas kalau orang itu tidak membaca secara menyeluruh. Kalau setakat baca itu saja memang dia takkan faham sampai bila-bila. Berbanding dengan sejarah Indonesia berbeza. Dokter. Adakah analisis mengenai konfrontasi Indonesia khasnya di buku sejarah tingkatan 5 di Malaysia yang dokter kata ringkas tuh, ada hubung kaitnya tak dengan kita nih sekarang memang ASEAN nih kena ada setia kawan, kena ada hubungan baik, tak payah tengok masa lalu yang suram, jadi kita kena tengok masa hadapan sehingga pendedahannya ringkas macam tuh. Di Indonesia pun ringkas, dokter. Sekarang dah tak lagi detail macam dahulu. Macam di buku sejarah SMA tingkat kelas 12 tuh, bahkan di Indonesia tak menyentuh pun macam mana akhir daripada konfrontasi itu. Jadi dalam pandangan dokter mungkin ada dasar baru daripada Kementerian Pendidikan mungkin? Saya lihat Kementerian Pendidikan mengambil, bukan saja Kementerian Pendidikan, kerajaan kelihatannya mengambil jalan untuk mencari nilai-nilai murni daripada sejarah. Jadi oleh kerana sikap ingin mengambil nilai-nilai murni itu diguna pakai sebagai landasan, akhirnya kita akan dapati perkara-perkara yang jelek tidak dimunculkan di situ. Kalau kita ingin melihat perkara yang negatif daripadanya, kita perlu cari buku lain. Kalau kita lihat buku sejarah ini, nilai-nilai murninya ada di situ. Tetapi yang jelek-jeleknya tidak ada. Seolah-olah sejarah itu baik-baik semua, dan manusia yang ada di situ semuanya malaikat. Itu jadi masalah. Macam kalau dalam konfrontasi pun yang di-highlight pun isu-isu berkaitan dengan kenapa terjadi, dan kemudian bagaimana penyelesaiannya, dan sehingga akhirnya bagaimana Bapa Adam Malik berperanan, kemudian Pak Harto. Sampai ke situlah. Jadi ada permulaan, ada perbincangan, pertengahan, dan akhirnya ada. Tidaklah tergantung. Cuma terlalu ringkas. Oke, dokter. Justru itu satu pendedahan yang cantik di Malaysia. Dia boleh sebut Adam Malik, boleh sebut peranan Presiden Soeharto yang menempatkan konfrontasi. Dalam buku teks di Indonesia malah dia tak sebut Tun Razak, tak sebut pun Ghazali Shafii. Jadi sesungguhnya di Indonesia lagi ringkas dan lagi kurang ada pendedahan yang yang semestinya lah kena budak-budak tuh paham. Jadi menurut saya apa yang ditulis oleh
sejarah tingkatan 5 di Malaysia, walaupun rinci, walaupun highlight, walaupun dokter kata yang baik saja, tapi cukup memberi satu asas wawasan sejarah. Ya, betul. Sebabnya untuk menulis buku sejarah di Malaysia ini bagi buku teks, mereka harus melalui beberapa peringkat. Dan salah satu peringkatnya ialah kritikan dan juga kritikan oleh pakar-pakar bidang. Saya memang salah seorang daripada yang mengkritik buku ini. Memang dalam tim yang tugas saya ialah untuk melihat kebenaran dan juga kesinambungan yang ada dalam buku itu, sama ada benar atau tidak. Jadi hampir ke semua buku sejarah, buku teks dari sekolah rendah sampai sekolah menengah itu, saya salah seorang daripada tim yang mengkritik dan juga ingin memastikan ada kesinambungan. Tapi sekali lagi saya katakan memang agak ringkas. Cuma saya pastikan adanya kesinambungan dalam arti kata semua cerita itu ada permulaan dan ada akhirnya. Tak mau tergantung. Itu memang dari awal kita pastikanlah. Oke, dokter. Terima kasih di atas makluman. Saya nak tukar kepada satu tema yang kritikal lain yang mungkin dokter boleh bagi komen, yaitu mengenai peristiwa yang di Indonesia dipanggil satu tragedi nasional, yaitu G30S September 1995. Di Malaysia pun wujud satu tragedi nasional, mungkin dipanggil satu rusuhan kaum 13 Mei 1969, dan ini nanti memberi kesan kepada Perdana Menteri Tunku Abdul Rahman Putra sebagai Bapa Kemerdekaan Bangsa meletak jawatan pada 1970. Saya tengok perkara ini tak didedahkan di dalam buku teks tingkatan 5 itu, tapi ada pun menyentuh mengenai isu menangani ketegangan antar kaum. Apa komentar dokter mengenai perkara ini mungkin? Dalam isu G30S PKI, ini bagi saya lebih kepada clash di antara ideologi, di antara komunis dan juga mereka yang katanya non-komunis. Tapi sebenarnya di Indonesia itu ada banyak kelompok Islam, yang bukan Islam, yang sosialis, yang dalam Islam pun ada moderat, ada konservatif, ada macam-macam lagi. Apabila bertembung antara satu sama lain, masing-masing ingin cuba mencari muka terhadap Presiden Soekarno. Dan Presiden Soekarno sebagai seorang orator yang hebat tentunya perlukan ramai audiens. Dalam konteks ini ketika itu yang mampu untuk menghadirkan ramai audiens siapa? Jelas PKI. Dan lain-lain itu kelihatannya sukar untuk mencari audiens. Dan di sinilah terkait Soekarno dengan PKI. Tapi dalam konteks ini kita tidak boleh menilai sesimpel itu. Kerana hujung-hujungnya ada super smart. Yang itu lagi kompleks untuk dinilai kerana ada banyak cabangnya. Dan ada banyak tokoh yang terlibat. Dan itu lebih sukar lagi untuk diketahui. Tapi bagi saya, pendedahan berkaitan dengan G30S PKI di Indonesia memang dibuat secara besar-besaran dan daripada pelbagai arah. Dan hal ini khususnya dalam tahun, saya fikir semasa pemerintahan Pak Gus Dur dulu lebih banyak lagi pendedahan. Selepas masa Ibu Mega banyak pendedahan sudah dibuat, selepas Ibu Mega lagi banyak dibuat. Sama ada perkara itu betul atau tidak itu cerita lain. Tapi ada banyak perbincangan tentang perkara itu yang akhirnya dibuat. Ada yang saya lihat mengikut metodologi yang baik, ada yang sebahagian itu membela kepentingan partai politik lah. Itu biasa, di mana-mana pun terjadi. Cuma dalam konteks Malaysia, mereka tidak ada pendedahan tentang G30S PKI secara besar-besaran. Cuma di peringkat universiti kita ada membincangkan perkara tersebut sebagai salah satu daripada kejadian yang menentukan arah hala tuju politik Indonesia kemudiannya. Itu sangat penting untuk dibahas. Kerana G30S PKI itu yang mengubah arah dan juga haluan politik Indonesia kemudiannya. Dalam konteks peristiwa 13 Mei 1969, di Malaysia juga dikupas secara agak baik, cuma agak mendiskreditkan golongan komunis. Golongan komunis dipersalahkan dalam konteks peristiwa 13 Mei 1969 dan juga mereka yang chauvinistik yang memperjuangkan kepentingan masing-masing kaum.
dalam konteks ini kalau kita lihat ada banyak analisis yang dibuat. Cuma dalam buku teks ini mereka, sekali lagi saya katakan, mereka cenderung untuk mengambil nilai-nilai murni daripada apa yang terjadi itu dan jadikan sebagai satu orang kata jadikan sebagai satu tauladan supaya lain kali jangan buat ini lagi, kerana kalau buat ini. Di Malaysia biasanya dalam buku-buku ditekankan sangat nilai-nilai murni itu. Sebab itu kalau kita lihat walaupun dalam krisis ekonomi, krisis moneter, krisis pick up yang sekarang ini pasti tidak akan berlaku kerusuhan walaupun pelbagai kaum di situ. Kerana nilai-nilai murni ini memang telah diterapkan di sekolah supaya masing-masing tahu kalau bergaduh tidak ada siapa yang untung. Orang asing akan untung. Amerika akan untung, Rusia akan untung, kita untung. Jadi sebab itulah kita menekankan nilai-nilai murni. Memang satu aspek agak sejarah itu agak dilute, agak lembut di situ, tapi di satu aspek lain bagusnya ialah mendidik generasi muda bahawa perkara ini bukan satu perkara yang boleh dibuat main, perkara yang bukan boleh suka-suka saja. Walaupun banyak taksiran, kita tahu ada banyak taksiran, macam-macam taksiran ini biasalah dalam sejarah. Terima kasih dokter. Wah, ini satu kupasan, satu sentuhan yang amat menarik lah. Walaupun saya baca memang dalam buku teks tak detail macam yang dokter katakan. Dalam buku teks dia betul nilai-nilai murninya sangat diambil berat sehingga fakta-fakta dan hubungan sebab akibatnya kurang didedahkan secara betul. Terima kasih dokter di atas ya, sama-sama. sentuhan dan kongsi wawasan. Saya nak balik semula ke Cigu Indonesia. Silakan. Halo Yogi. Assalamualaikum Pak Andi. Waalaikumsalam. Biasa bisa on cam Pak Yogi supaya. Ini saya sedang di Lahadatu. Ada sahabat jadi di ladang sawit Pak Andi. Sinyal lain macam kurang oke nih kalau on cam. Oke, tapi kalau boleh tahu Pak Yogi berkhidmat di mana? CLC FGV Sahabat. Ini Yogi alumni daripada. Ya, saya mahasiswa Pak Andi. Alhamdulillah. Terima kasih udah boleh kongsi. Ya, saya tengok Facebook langsung saya join. Ya, alhamdulillah. Oke, Pak Yogi, ini nak kongsi saja wawasan. Tadi Dr. Najarudin daripada USM Pulau Pinang dah menceritakan mengenai peristiwa-peristiwa kritikal dalam sejarah kontemporeri Malaysia, khasnya konfrontasi Indonesia-Malaysia dan juga ada rusuhan kaum 13 Mei 1969 yang berujung pada meletak jawatan Bapak Kemerdekaan Bangsa. Di Indonesia pun mungkin Pak Yogi pernah baca dan pernah mengajar pun, kita pun di dalam buku teks sejarah untuk SMA kelas 12 ada peristiwa konfrontasi Malaysia yang kemudian juga berakhir gara-gara ada peristiwa G30S 1965 yang disusul oleh Super Semar, disusul oleh sidang istimewa MPRS 1967-68 yang berujung juga pada jatuhnya kekuasaan Presiden Soekarno. Pertanyaan saya mungkin Pak Yogi bisa sharing, kira-kira menurut Pak Yogi sudah memadaikah, cukupkah materi konfrontasi Indonesia-Malaysia termasuk peristiwa G30S sampai jatuhnya Presiden Soekarno dalam buku teks sejarah kita untuk SMA Pak Yogi? Dan mungkin kalau Pak Yogi ada pengalaman atau ada kekurangan, kira-kira apa saran Pak Yogi mengenai materi-materi sejarah kontemporer Indonesia tadi? Silakan bebas, ini santai saja Pak Yogi. Ngobrol santai ya Pak Andi. Iya. Ini memang kebetulan saya di sini itu mengajar jenjang SD dan SMP. SMP, oke. Dan multi subjek karena gurunya sedikit, jadi relatif pembahasan sejarah sudah mulai lupa-lupa ini. Oke, nggak apa-apa. Tapi justru saya mau bertanya Pak Andi justru di sini. Iya, boleh kan. Ini kebetulan ada Tuan Najarudin, alhamdulillah bisa menyimak tadi. Ini saya mau bertanya itu di Sabah ini ada di Kalabakan ada tugu itu ya yang berkenaan dengan konfrontasi Indonesia Malaysia. Walaupun saya belum pernah ke sana dan betul.
saya memang ingin meniatkan diri untuk bisa melihat Tugu itu, tapi di dalam Tugu itu macam peristiwa yang sangat menyedihkan bagi rakyat Sabah begitu. Oke. Nah ini Apa mungkin maklumatnya, Pak Yogi? Boleh mungkin diceritakan dalam Tugu itu apa yang maklumatnya yang ada? itu korban-korban. Saya juga Sabah. cerita-cerita dari kawan yang memang pernah ke sana, tapi saya belum pernah. Ini korban perang lah antara Indonesia dan Malaysia. Mungkin saya penasaran mengenai peristiwa itu, justru saya makanya hadir join ke sini. Mungkin dari sudut pandang Malaysia macam mana, dari sudut pandang Indonesia macam mana mengenai perang Kalabakan begitu. Perang Kalabakan. Itu satu perkara nanti mungkin saya nak jawab pun, nanti mungkin Dr. Najrudin nak bagi komen pun. Tapi yang akhir sekali, mungkin Pak Yogi ada pengalaman atau pernah baca mengenai peristiwa G30S, kaitannya dengan Super Semar, dengan jatuhnya peristiwa apa yang menurut Pak Yogi apakah memadaikah untuk anak sekolah menengah, atau ada hal-hal yang perlu disampaikan lagi mungkin terkait dengan boleh diperkaya tentang versi mungkin ya Pak Andi, kalau G30S begitu, karena ini pun kalau memang guru sejarah yang bukan basic dari sejarah biasanya menyampaikan dalam satu sudut pandang saja kan, sesuai dengan ada yang di buku teks. Mungkin bisa buku teksnya bisa lebih diperkaya terkait dengan sudut-sudut pandang lain, sehingga nanti sebenarnya melatih anak untuk lebih berpikir analitis begitu. Mungkin begitu saja dari saya. Oke, terima kasih Pak Yogi. Dr. Najrudin, Yogi ini dia alumni daripada Jabatan Sejarah UPI pun di Bandung, bekas pelajar saya lah. Tapi sekarang berkhidmat di sekolah rendah dan sekolah menengah di Sabah, tapi sekolah Indonesia lah. Tapi saya mungkin nak bagi makluman dulu kepada Yogi bersabit dengan peristiwa konfrontasi Indonesia yang ada satu Tugu Kalabakan namanya atau apa di Sabah itu. Di Kalabakan ya. Kalabakan. Memang seperti kita maklum tadi Dr. Najrudin kata, peristiwa konfrontasi Indonesia Malaysia tentu tidak akan didedahkan secara detail dalam buku teks untuk sekolah menengah. Kita baru boleh tahu peristiwa secara detail mungkin bagi pelajar-pelajar di IPT, di institusi pengajian tinggi. Dan tadi Dr. Najrudin kata selalunya murid-murid untuk sekolah menengah dia didedahkan dengan nilai-nilai murni saja. tak boleh bergaduh dengan jiran, sebab tadi menang jadi arang, kalah jadi abu, yang untung negara lain, selalunya macam itu. Tapi peristiwa yang detailnya mungkin boleh didapatkan ketika murid itu nanti dia belajar sejarah di pengajian tinggi. Tapi yang ingin juga saya tambahkan, bila kita membahas peristiwa konfrontasi Indonesia-Malaysia di pengajian tinggi, peristiwa tidak hanya Kalabakan, di Sabah, di Sarawak, termasuk di Pontian, di Johor, bahkan ke Singapura, memang tentara-tentara Indonesia melakukan pencerobohan, melakukan satu pendaratan ya oleh pasukan-pasukan sukarela. Tapi yang kurang dipahamkan oleh rakan-rakan di Malaysia, seolah-olah itu adalah tentara Indonesia. Padahal itu adalah sukarelawan, dan tenteranya bukan tentara darat, tapi dia adalah angkatan udara dan polisi. Itu yang menjadikan tak setakat ramai korban daripada orang Sabah, Sarawak, dan Johor, Pontian, dan Singapura, tentara Indonesia yang dari angkatan udara dan dari sukarelawan termasuk polis pun ramai yang terkorban. Sebab tentara daripada Malaysia pun dia dapat bantuan daripada tentara Australia dan tentara British kan. Jadi dari sisi perang yang sebenar, mangsa tu, korban tu tak setakat dari pihak penduduk tempatan, sama ada di Sabah, di Sarawak maupun di Johor, di Singapura. Tentara kita pun sesungguhnya tak berjaya melakukan pencerobohan ke sempadan Sarawak, Sabah maupun Johor, karena tentara Malaysianya dibantu pun oleh tentara New Zealand, Australia, dan British. Dan satu lagi, ini pun satu strategi yang mungkin silap dari tentara kita yang daripada tentara
angkatan udara ya, bukan tentara darat. Sebab tentara darat tak bersetuju dengan dasar konfrontasi terhadap Malaysia. Seperti kita maklum, Jenderal Soeharto nanti dia nak mengutus Ali Murtopo, Benny Murdani supaya mengakhiri konfrontasi ini karena tak ada untungnya. Bagi tentera angkatan darat, musuh sebenar Indonesia bukanlah nekolim, bukanlah neokolonialisme, tapi bahaya kuning daripada utara. Apa dia? Komunis daripada Cina dan PKI daripada Indonesia. Itu yang tentera darat kita tak bersetuju dengan dasar konfrontasi. Karena itu ketika berlaku peristiwa G30S65 dan Presiden Soekarno pun dah tak ada kuasa lagi, maka ditamatkanlah dasar konfrontasi Presiden Soekarno itu oleh Jenderal Soeharto dan anak buahnya, Kolonel Ali Murtopo, Benny Murdani, dan seterusnya. Itu yang dalam buku-buku teks sejarah sekolah menengah kita, Pak Yogi memang tak didedahkan. Sebab ya, betul, selain ringkas ya. juga tadi Dr. Najun kata, budak-budak itu kena dedahkan nilai-nilai murni saja, nilai-nilai yang baiknya saja. Kita tak elok bergaduh dengan negara jiran. Bahkan kebijakan Presiden Soekarno konfrontasi kan dalam buku teks kita dianggapnya itulah politik mercusuar. Jadi agak negatif memang di dalam buku teks kita sendiri melihat politik konfrontasi Presiden Soekarno terhadap Malaysia dianggapnya politik mercusuar, menjadikan kita terkucil dari dunia internasional karena setelah Malaysia diterima menjadi anggota Dewan Keamanan PBB, kita menyatakan keluar dari PBB. Itu merugikan Indonesia dari hubungan internasional. Dan juga satu lagi kan sering dikatakan dalam buku teks kita bahwa justru dengan konfrontasi Indonesia-Malaysia itu menjadikan keadaan ekonomi dalam negeri kita menjadi morat-marit, dan itulah mengapa pemerintah Orde Baru nanti melakukan pembangunan ekonomi melalui repelita demi repelita. Yang seperti itu didedahkannya bagi pelajar di IPT lah, di perguruan tinggi. Bagi buku teks memang tak didedahkan sejauh itu. Dr. Najarudin mungkin ada komen tambahan? Ya. Kita harus ingat apabila berlakunya kemelesatan ekonomi dunia 1929 yang melanda seluruh dunia, di Indonesia adalah salah satu negara di bawah penjajahan Belanda ketika itu sedang berusaha untuk keluar daripada kemelesatan ekonomi 1929. Dan malangnya kemelesatan ekonomi ini tak dapat diselesaikan oleh kolonial Belanda sampai Perang Dunia yang Kedua. Selepas itu tercetusnya revolusi, Pak Soekarno dan juga Hatta menjadi presiden dan juga naik presiden. Masa itu ekonomi masih lagi dalam keadaan morat-marit. Kemudian terus berbaik-baik semula dengan Belanda setelah habis revolusi 1949 Disember. Maka di situ keadaan ekonomi Indonesia masih belum boleh dikawal oleh pemerintah. Keadaan masih sukar, dan ketika itu rakyat menuntut supaya Presiden Soekarno membela mereka dari segi ekonomi supaya masyarakat boleh hidup dengan aman, damai dan tenteram. Tapi kelihatannya Pak Soekarno gagal. Karena kita tahu Pak Soekarno seorang orator yang baik, tapi bukan seorang ahli ekonomi yang baik seperti Pak Hatta. Pak Hatta memang seorang ahli ekonomis, tetapi pendapatnya selalu ditolak oleh Pak Soekarno. Jadi inilah yang menjadi masalah. Apabila kita harus ingat, teori politik Soekarno ini ialah mencipta musuh dari luar untuk menstabilkan keadaan ekonomi dalam negara. Apa yang dia buat adalah, apabila keadaan ekonomi dalam negara telah meruncing, mahu tidak mahu dia terpaksa mencipta musuh dari luar untuk menyatukan masyarakat dalam negara. Dan akhirnya terciptalah isu konfrontasi. Dan politik Soekarno ialah dia akan menciptakan dia mencipta satu masalah dan dia akan duduk di atas masalah itu sehingga orang lain tak dapat menyelesaikan masalah itu kecuali dia. Itu politik Soekarno. Jadi itulah kaedah yang digunakan. Dan kaedah mencipta musuh dari luar untuk menyatukan masyarakat dan negara ini bukanlah Soekarno saja guna, semua orang pengguna. Semasa pemerintah Lee Kuan Yew juga guna. Pak Mahathir juga gunakan perkara yang sama. Tiba-tiba dia menuduh George Soros yang menyerang. Padahal George Soros cuma seorang saja. Kenapa? Kok bisa satu negara tidak aman begitu kan? Jadi Presiden Amerika pun begitu juga kalau kita lihat George Bush,
Kemudian Clinton juga sama, tiba-tiba menyerang Iraq, tiba-tiba menyerang negara lain apabila mereka menghadapi masalah dalam negara. Itu yang dikatakan teori politik cipta musuh dari luar untuk menyatukan masyarakat dalam negara sambil mereka mendapat keuntungan dari segi ekonomi. Itu yang terjadi dalam konteks sejarah Indonesia ini. Cuma peristiwa Kalabakan tadi terjadi pada 29 Disember 1963 apabila di Malaysia kita hanya kena TNI saja. Kita tak tahu dia dari mana kita tidak tahu. Yang tahu TNI saja. Sama ada mereka itu gadungan atau benaran itu cerita lain. Kemudian itu baru terungkap. Pada masa itu tentera TNI telah menyerang pos kawalan sempadan lebih kurang 400 meter daripada sempadan di Kalabakan. Nama tempat itu Kalabakan, dan telah membombardir pos kawalan itu, menyebabkan 8 orang tentara meninggal daripada regimen ketiga Regimen Askar Melayu Diraja. 8 orang meninggal dan 18 orang cedera. Peristiwa itu berlaku lebih kurang waktu maghrib lah, pukul 7 malam gitu. Dan akibatnya itulah yang terjadi. Dan untuk memperingati peristiwa itu, mereka telah menanam pokok kelapa sebanyak 8 pohon kelapa di situ. Sampai sekarang masih hidup. Yang katanya udah 50 tahun usia kelapa itu masih ada di situ. Sesuai dan dengan jumlah mangsa ya? Mangsanya 8 orang yang meninggal dari kalangan tentera. Kemudian dari situ mereka telah membina ataupun telah pun membangunkan tugu peringatan di situ, dan akhirnya kita boleh lihatlah tugu peringatan itu ada berwarna kuning di situ, ditulis 8 orang yang meninggal, kemudian 18 orang yang cedera, kemudian di situ ada tugunya lah di situ untuk peringatan saja, supaya di Malaysia ni begitulah, apa-apa yang ditulis pun untuk memperingati supaya ada nilai-nilai murni di situ dan jangan ulang. Itu biasa. Jadi itu peristiwa Kalabakan yang mereka yang terlibat dengan kejadian itu ada yang masih hidup, ada lagi yang masih hidup, dan mereka itu yang masih hidup sebahagian dari Home Guard. Home Guard ini ialah separuh tentera yang bertugas untuk mengawal kawasan lah. Karena apabila berlakunya konfrontasi di Malaysia telah bertubuhkan satu pasukan disebut sebagai pasukan relawan Malaysia ataupun rela. Rela itu pasukan rela di Malaysia itu adalah akibat daripada konfrontasi. Karena apabila Pak Soekarno mengumumkan konfrontasi, secara automatik di Malaysia telah pun ditubuh satu pasukan separuh tentera dipanggil sebagai rela ataupun pasukan relawan Malaysia. Yang itu diberikan senjata, diberikan latihan singkat, dan mereka bertugas untuk mempertahankan kawasan di kawasan penempatan masing-masing lah. Itu yang terjadilah. Tapi secara garis besarnya memang ada bantuan daripada tentera asing juga, sebab Malaya pada ketika itu ada ikatan perjanjian ketenteraan dengan New Zealand, ANZUS, New Zealand, Australia dan juga Britain untuk mempertahankan antara satu sama lain jika ada serangan. Itu yang terjadi. Itu Pak, secara ringkas. Terima kasih Doktor di atas makluman. Saya pikir perkara-perkara macam ni bagi pelajar-pelajar di IPT dah paham betul lah. Tapi yang makluman yang lebih detail lagi mengenai peristiwa Kalabakan itu terima kasih dan dah bagi makluman. Yogi harap-harap boleh paham ya? Ya, karena di Kalabakan juga kan ada sekolah-sekolah Indonesia ya Pak. Okay. Jadi anak-anak itu tengok tugu itu bertanya kepada gurunya begitu. Gurunya sudah paham. Terima kasih dah dapat makluman jadi, dari Dokter alhamdulillah boleh paham lah sedikit. Ya, tapi sebagai makluman ini Dokter, jadi tadi tak setakat ramai pun mangsa daripada tentera Indonesia tadi, memang orang Malaysia setakat tahunya TNI saja, TNI saja. Ya. Seperti kita maklum, TNI ini yang lagi hebat di Indonesia sesungguhnya adalah tentera darat. Ya. Tentera darat dia ada pengalaman revolusi, dia memang sehingga sekarang pun bila tentera darat memang menjadi hebatlah di Indonesia, boleh memasuki politik. Tapi bila tentera udara, tentera laut, polis, dia memang tak membabitkan diri dalam politik, karena itu agak kurang dia punya strategi itu. Dan ini kalau kita lihat memang di Indonesia tentera darat itu tentera yang telah dipolitisirkan. Kalau kita lihat, ya kita baca Ohsan Hussein misalnya, ataupun kita boleh baca banyak buku yang ditulis oleh orang Australia ataupun oleh orang Amerika sendiri, mereka memang
melihat bahawa tentera darat di Indonesia itu satu tentera yang Waktu Soeharto jadi dua fungsi lah, dua fungsi ABRI, ingat itu mah, dua fungsi ABRI. Betul. Dua fungsi ABRI itu sangat penting kerana disitulah mereka didedahkan dengan ketenteraan, dalam masa yang sama mereka juga orang sipil. Jadi mereka memegang dua peran. Jadi dalam konteks ini untuk memahami politik Indonesia harus memahami juga politik angkatan darat. Betul. Kalau angkatan udara ketika sebelum itu ada Omar Dhani dan sebagainya, itu saya lihat mereka itu hanya mengikut saja apa arahan. Bukan mereka tidak ada pilihan lain kecuali mengikut. Tapi tidak angkatan darat. Angkatan darat tu kalau kita lihat pada masa itu pun ada banyak kepala juga, bukan satu dua. Tapi yang mana yang pintar itulah yang akan menyerlah kemudiannya. Dan tidak yang lain itu akan terjepit saja. Betul Doktor. Itu yang kena dimaklumkan bahwa masa konfrontasi itu pengetua tentera operasinya itu Omar Dhani dari Angkatan Udara. Itu ya, dia tak ada pengalaman revolusi, dia tak ada kurang cekap dalam mengatur strategi, sehingga ramai korban pun mangsa daripada tentera Indonesia. Masa diterjunkan dari parasut tu ramai pun yang lepas tu ada pun satu strategi yang silap di pelajar IPT. Dia kata bila tentera kita nanti mendarat di Malaysia bakal disambut dengan baik sebab ramai orang Jawa, orang mana-mana. Tapi ketika mendarat oleh warga Malaysia diserahkan ke polis sebab jadi itu satu strategi yang memang tidak cantik pun dari tentera udara kita masa konfrontasi. Jadi perkara semacam itu memang didedahkan kepada pelajar di IPT tapi tidak di sekolah menengah. Pak Yogi, ada yang ingin ditanyakan lagi terakhir mungkin sebelum kita mengakhiri sesi ini? Cukup Pak. Mungkin boleh ada kajian-kajian sejarah lagi mungkin berkaitan dengan Indonesia Malaysia ini. Mudah-mudahan lah ke depan ada kan. Insya Allah Pak Yogi, nanti tanggal 31 Ogos sempena kemerdekaan Malaysia. Nah, ada pun satu bengkel, satu workshop antara Cigu Indonesia dan Cigu Malaysia bersabit tema yang serupa. Tema konfrontasi Indonesia, macam mana persepsi atau pandangan daripada Cigu Malaysia dan macam mana pun persepsi atau pandangan daripada Cigu Indonesia. Dan mereka kena membuat satu rencana, satu opini, 2 muka surat saja, 2 halaman saja. Itu nanti nak dijadikan satu kumpulan buku oleh saya dan diterbitkan macam mana persepsi pandangan daripada cigu-cigu Indonesia Malaysia bersabit peristiwa itu, sama ada mengikut buku teks ataupun mengikut pandangan mereka selepas baca buku-buku yang lain. Dr. Nanajun, terima kasih sangat dah boleh kongsi wawasan, dah sudi join dengan kami. Insya Allah, Doktor, bila Doktor bersedia nanti dijemput semula pada 31 hari bulan Ogos, itu hari Rabu ke atau hari apa, sempena Hari Kemerdekaan Malaysia pun. Akhir sekali Doktor tanya, Malaysia ada punya kemerdekaan macam 2 tarikh kan, 31 hari bulan Ogos dan 16 September 63. Macam mana meraihkannya itu? Sama ada serupa ke atau beza? 31 Ogos 31 Ogos 1957 adalah hari kemerdekaan Tanah Melayu. Tanah Melayu. Okey. Kemudian selepas Tanah Melayu merdeka, ada rancangan untuk menyatukan Sabah, Sarawak, Brunei dan Singapura serta Tanah Melayu sebagai satu negara yang disebut sebagai Malaysia. Akhirnya terlaksanalah pada 16 September 1963. Yang ini disebut sebagai Hari Malaysia. Hari Malaysia. Hari Malaysia. Jadi 31 Ogos 1957 ialah Hari Kemerdekaan Tanah Melayu. Kemerdekaan Melayu, okey. Tapi sekarang dirayakan sebagai Hari Kemerdekaan Malaysia, dibesarkan skupnya. Dan 16 September adalah Hari Malaysia. Jadi perayaan sambutan kemerdekaan di Malaysia itu akan bermula pada pertengahan Ogos 19 setiap tahun
pada 16 Ogos dan berakhir 16 September. Satu bulan itu memang dipanggil bulan kemerdekaan. Jadi Bulan untuk kemerdekaan. fair and square lah. Oke. Oke, terima kasih dokter di atas makluman. Jadi 16 September adalah hari Malaysia, 31 Ogos hari kemerdekaan Malaysia sekarang kan? Ya, Malaysia ya. Oke. Terima kasih di atas Terima kasih juga Pak Andi, terima kasih juga memberi Oke, kesempatan dokter, kepada saya. dijemput semula nanti insya Allah dalam 31 Insya Allah. Ogos dan sebelum saya nak maklumkan ini rasmi nanti ada surat jemputan pun daripada jawatan kuasa kami bila dokter memerlukan. Nanti kami maklumkan atau kami hantar melalui email ke dokter supaya ada orang kata nilai tambah lah bahwa kita pernah ada satu perbincangan secara rasmi dalam bengkel atau dalam persidangan antara dua negara. Ya, insya Allah. Amin. Terima kasih dokter. Salam sehat dan salam kepada semua ahli keluarga, rekan-rekan di Malaysia. Salam juga untuk Ibu. Sama-sama. Dia alu-alukan dokter nanti sekali-sekala boleh datang, boleh melawat UPI Bandung. Insya Allah. Saya pun dah lama nih belum lagi melawat USM. Ayo datang beli Penang, Insya Allah dokter. Terima kasih dokter, Pak Yogi, Pak Esa, tadi teman-teman guru yang lain juga sudah hadir dan sudah menyimak. Mudah-mudahan perbincangan santai kita bermanfaat dan mari kita akhiri majelis perbincangan kita pada malam ini dengan bersama-sama melafazkan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil. Terima kasih dokter, terima kasih Pak Yogi, Pak Andi, dokter. Pak Yogi, selamat berkhidmat di Sabah. Hebat ini. Siap. Teladan. Oke, izin. Oke, sama-sama. Oke, dokter, terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Oke, boleh live dokter.